Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen i d-ittuɣalen mkul ass akka ɣef lewhi 9 tmeddit, akken ad d-nawi kra n yisallen icudden ɣer leqdic n la JSK, akked diɣenni leqdicat i d-ittilin deg yidles, di tmetti, d wayen nniḍen, daki di temdint n Tizi Uzzu, di lwilaya n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, ula di tmurt n Lezzayer, ula di tmura n berra. Ma yella tebɣam ad d-tikim, ad d-tessufɣem, ad ɣ-id-tceggɛem isallen-nwen i twalam, ayen i tḥeḍrem, d ayen i d-ittilin ɣur-wen. Ihi ass-akini d ass n 7 meɣres 2019, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ akka zdat-wen i tikkelt nniḍen, akken ad d-nawi kra ɣef wayen d-ittilin dakini, ama d ayen icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, ama d ayen yeɛnan tamɛict-nneɣ dakini di Tizi Uzzu, ladɣa ussan-akini aṭas leḥwayeǧ yellan, aṭas tlufa i yellan, ad d-nawi fell-as awal akka ciṭuḥ, ad t-nmarki pour l'histoire di YouTube, axaṭer ad teqqim tedwilt-agi, c'est une vidéo, mbeɛd ad teqqim ar zdat, tzemrem xas ur teḥḍirem ara tura, ad tt-id-twalim mbeɛd, xas wid ur yeḥḍiren ara tura, ad tt-id-walin mbeɛd, akken nwulef nettwali la vidéo, imi ara tfak, aṭas i d-ikecmen mbeɛd, ttwalin-tt. Ihi, d acu ara wen-d-iniɣ ass-akini kan ɣef la JSK, imi ahat llan tlata isallen, nezmer ad ten-id-nawi fell-as. Tamezwarut, tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK atan tettheggi iman-is akken ad temlil ass deg unnar n Lemdeyya, ad temlil d terbaɛt n ddabex uḍar n Lemdeyya, ilmend n wass wis 24, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, Ligue 1, akken s-qqaren, Ligue Mobilis 1. Ihi, tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK tettheggi iman-is akken teḍmeɛ, neḍmeɛ ad d-terbeḥ, ad d-tawi tlata tneqqiḍin diɣenni, akken ad tessali cwiya niveau-ines ar zdat, akken imahat ad neqḍeɛ l'USMA, ma yella l'USMA texṣer, voilà. Voilà, donc, hata amek ki tteddunt tlufa, d ṭṭmeɛ, bien sûr, d ṭṭmeɛ, c'est normal. Donc, tettheggi l'équipe la JSK akken ad temlil deg unnar n Lemdeyya, temlil d terbaɛt n Lemdeyya, ass n 16 meɣres akini, ma yella ur d-yelli ara kra, axaṭer ussan-agi qwan iɛekkiren, yezmer lḥal ad d-yili report neɣ annulation, avec la situation n tmurt-nneɣ akken teẓram. Ihi, yella lexbar wis sin, imahat, i ɣ-d-yewwḍen, i d-yeffɣen s wudem unṣib, belli Lɛabed Hlal ssulin-t-id ar l'équipe senior, yella yelɛeb l'équipe espoir, donc c'est un bon attaquant, ɛla ḥsab akken t-id-nnan, imahat tufa-d la JSK la star-ines, l'attaquant-ines préféré, akken qqaren l'attaquant d'avenir-ines ar zdat. D ayen i nettmenni, ama d Dahlal neɣ d wayeḍ, ncallah ad terbeḥ fell-as la JSK. Lexbar wis tlata, imahat lexbar i icudden ɣer temlilit ara d-yilin ass n 23 meɣres, gar terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK akked tin Red Star Football Club di Fransa, di stade deg unnar Michel Hidalgo de Saint-Gratien, dans le Val d'Oise, en France. Ɛla ḥsab lexbar i d-yeffɣen belli les visas ileɛɛaben akked wid ara yeddun yid-sen akken ad d-kkin di temlilit akini, atnad wwin-ten-id, ihi kullec ihegga akken la JSK ad n-terzu ɣur-wen a wid yettilin, i d-yettikin di tedwilt akini, i d-yettabaɛen tadwilt akini, Kulci ihegga akken ad terzu la JSK ɣer dinna, wa tḥeḍrem timlilit-akini, wa twalim la JSK akked yimḍebbren-ines, d tagnit imahat ad tqeṣṣrem dinna, imi ara d-yerzu Crif Mellal, ɣef d acu i ken-iceɣben ɣef wayakini. Ihi kulci ihegga, les visas wwin-ten-id, ihi mazal-d kan le voyage ad nruḥen. Mbeɛd timlilit-akini n Lemdeyya, ncallah ad terbeḥ. Syenna ad nruḥ dɣa en très bonne forme, très bonne forme bac ad d-ikki di temlilit-akini. Lexbar aneggaru ɣef la JSK, d aɛiwed ara t-id-nɛiwed, d ayennat, d lemɛawna i tefka la JSK, lemɛawna i tefka la JSK i yiwen umuḍin dakini di Timizar, tɣiwant n Timizar, acḥal akka i ttqelliben-as-id sya u sya idrimen bac ad t-ɛiwnen. JSK tefka-yas un chèque n 50 melyun, d ayen lɛali, c'est une solidarité, c'est un geste très fort la JSK. Akka tettwalim ccak-akini, tefka-t i Mass Kulugli Yunes, d gma-s umuḍin-akini, amuḍin-aki qqaren-as Ṣaleḥ, anda acḥal akka i ttqelliben-as-id, ilaq ad s-id-jemɛen azal umelyar u 800 melyun, azal qrib n 2 imelyaren, akken ad idawi, u ncallah ad yeḥlu, u ncallah ad ssiwḍen ad as-id-jemɛen ayen akini, la somme akini, atan JSK tekka-d s wayakini, s la somme akini n 500000 idinaren neɣ 50 melyun, c'est appréciable d lɛali, voilà, donc atan le compte, yettbin dihin le compte n gma-s ilemẓi-agi yuḍnen, le frère du malade, Kulugli Yunes, atan numéro n CCP-ines, tzemrem ad t-id-tɛiwnem ma tellam ladɣa di Lezzayer, tzemrem ad tvirim, ad s-tvirim ṣṣuma ayen tebɣam, 00 22 64 46 88, clé 92, akka d-yettbin dihin, ur ẓriɣ ma yettbin-d mliḥ ɣur-wen neɣ xaṭi. Tzemrem ad t-id-tɛiwnem akken, ncallah, ad yeḥlu ilemẓi-akini, u ad idawi, ad idawi, u ad yeḥlu. Donc, d wakini i d isallen i bɣiɣ ad wen-id-awiɣ akka, bon, général kan wakini. Ayen yeɛnan la JSK dima, akken teẓram, Belqasmi akked Uqasi blessin, yiwen waḥed n 10 yyam ara ireyyeḥ, tura ɛeddan waḥed n 5 yyam déjà iɛeddan, ma d Uqasi, waḥed n 15 n yum ara ireyyeḥ bac ad d-yuɣal s la force-ines, donc, d wakini, ma la JSK, akka tettwalim la photo-yakini, bac ttheggin deg unnar umenzu n novembre, ttheggin bac ad uqmen. Ẓriɣ ama ad yili un stage neɣ kac ḥaǧa ad texdem la JSK, mazal ur d-yeffiɣ ara s unṣib. Ar zdat ad d-nuɣal mkul ass, ma yella kra d ajdid ad t-id-nawi. Ad nɛeddi ar lexbarat nniḍen, lexbarat nniḍen, mebla ccek d ayen icudden ɣer wass 8 meɣres, mkul aseggas, d ass agraɣlan n tmeṭṭut. Aṭas n leqdicat i d-yettilin dagi i Tizi Uzzu, akked tɣiwanin, aṭas imekwan dagi i Tizi Uzzu d wanda nniḍen i d-yettilin ilmend usmekti-akini n wass agraɣlan n tmeṭṭut, anda d-ttemlilent tulawin, ṭṭalbent izerfan-nsent, u diɣenni qeddcent, ttawint-d, xeddment les expositions, akka am tin i d-yellan deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tebda iḍelli, tettkemmil ar zdat, tettkemmil arma d slazekka, azekka d ass agraɣlan, slazekka ad tkemmel avec une cérémonie, ɛla ḥsab akken t-id-yenna le programme i d-yeffɣen ɣef wayakini. Llan diɣen leqdicat di anda nniḍen, di les établissements nniḍen, akka am win Akka ma k-id-tettwalim dakini, d la place Lɛemmari Meẓyan, dihin ad lliɣ-nni, tella yiwet l'exposition, les artisans, tiḥirafiyin, ixeddmen ama d, ixeddmen leḥwayeǧ mxalafen, ladɣa wid akk d tid yettṛebbin tizizwa, tamment akk d wayen nniḍen, rezzun daymen ar umkan-ina, xeddmen dihina les expositions. Tella même l'exposition nniḍen zdat la mairie n Tizi Uzzu, zdat, neɣ ad nkemmel s lexbar-agi diɣenni, Remḍan Meccac, anaẓur Remḍan Meccac akked comédien Xaled Parazar, atan ttheggin azekka ad xedmen yiwet temlilit n leɣna d uqeṣṣer, leɣna d Remḍan Meccac, ma d Xaled Parazar d aqeṣṣer, d winat i lpark Lina i d-izgan, lpark Lina i d-izgan di tama n Meqleɛ di Cɛayeb. Di Cɛayeb, deg ubrid, imi ara tawim Cɛayeb, ad tkemmlem akkin, ad tawim ar, amek i s-qqaren, tala n Ẓawec, rrif tala n Ẓawec, dinna i yella lpark Lina yakini, d amkan lɛali, c'est la nature, c'est simple, d amkan anda ara d-mlilen, ad yili leɣna dinna, anda d acu kan akeččum s 400 idinaren i uqerru, ɛla ḥsab akka i t-id-tenna l'affiche-agi i d-tettwalim. Donc, d wakini, ad nkemmel diɣenni d acu nniḍen yellan i Buǧlil azekka, ad d-tili yiwet n tejmilt ay yuɣalen i tnaẓurt Zuhra, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, yemmut, akken teẓram, yewweḍ leɛfu Ṛebbi di Fransa, yiwen l'accident de circulation, ad tt-iṛḥem Ṛebbi. Donc, azekka, slazekka, ad s-tuɣal tejmilt i taddart-agi n Buǧlil, i tɣiwant n Irǧen, di Larebɛa n At Yiraten, yiwen wahil d ameqqran neɣ anect-ilat, neɣ amerkanti akken qqaren, i d-thegga yiwet tiddukla tadelsant n taddart-agi n Buǧlil, anda bac ad as-rren tajmilt i tnaẓurt-agi i iruḥen akken i meẓẓiyet, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, yernu tesɛa aṭas n tuɣac, tuɣac lɛali iheddren ɣef lḥala n tmeṭṭut. Ihi, wakini d acu nniḍen, d acu nniḍen yellan. D taki win i d-nniɣ, nniɣ-awen, zdat le théâtre régional, akk daxel le théâtre régional, u zdat tɣiwant n Tizi Uzzu, tella-d l'exposition diɣenni, leqdicat n tmeṭṭut i yeḥricen yemxalafen, voilà, ma tzemrem ad terzum ar dakini, balak azekka ad kemmlen s waya. Xas yeɛni azekka tameddit, il faut s'attendre ad d-tili une marche dakini di Tizi Uzzu. Voilà, wakini d yiwen umuḍin i yettqelliben ad t-tɛiwnem s idammen. Di Mass Remḍan Ubabas, yellan di sbiṭar akini n Tizi Uzzu, yeḥwaǧ idammen, n'importe quel groupe sanguin, ma tzemrem ad truḥem, ad tefkem kra n idammen, u ad t-tɛiwnem bac ad yeḥlu, d ayen lɛali ma txedmem ayakini. Voilà, tella kan dakini l'annonce, nwala belli l'association des retraités n la commune Tizi Uzzu ad xedmen yiwet n temlilit ass n 9 meɣres ɣef 10 di tama le siège des scouts musulmans, wid i teɛna temsalt ad ruḥen ad d-kkin ihi di temlilit-akini. D waki i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ass-akini, ma atan wwit kan akka am petit reportage, ma nezmer ad as-nsemmi, c'est un reportage. Nemlal-d yiwen uneɣmas, Mass Ḥedduc, di tama n la haute ville, Tizi Uzzu. Nemlal-it-id, u nesteqsa-t-id, yessen mliḥ amezruy n tama-yakini, la nouvelle, la haute ville, akked temdint n Tizi Uzzu. Yetthegga ad d-issufeɣ yiwet tektubt, ɛla ḥsab akken i ɣ-t-id-yenna, ɣef la JSK ɣef temdint n Tizi Uzzu. Donc nesteqsa-t-id ɣef tala n Gilef, tala n Gilef dagi temdint n Tizi Uzzu, neɣ Ɛin Ḥelluf, anda i d-newwi ttṣawra-kini, u nesteqsa-t-id, ma tebɣam ad t-id-twalim, Mass Ḥedduc, u nesteqsa-t-id, ad s-id-teslem d acu i d-yeḥka ɣef tala n Gilef. Surfet-iyi kan dqiqa, ad d-ssaliɣ tteswira-yakini, d takini i d tala n Gilef. Voilà, Ɛin Ḥelluf i s-qqaren, Ɛin Ḥelluf akka i d-yekteb dihina. Ɛin Ḥelluf s taɛrabt, tala n Gilef dakini i temdint n Tizi Uzzu. Ma tebɣam ad nsel i Mass Ḥedduc, amek i ɣ-d-yeḥka taqsiṭ n tala n Gilef akini. Donc, Mass Ḥedduc, ḥku-yaɣ-d taqsiṭ akkin n qqaren Ɛin Ḥelluf. Tala, neɣ tala. Tala, tala, Ɛin Ḥelluf. C'est une eau potable. Dagi, sɛan cḥal n leqrun. Déjà, asmi d-kecmen Ṭṭurk ar dagi, ufan-tt-id ar yidis-inna. Alors, aman-agi ṣubben directement si lbir-nni n Sidi Balwa, ɣef Rebbi s lbaraka. Abuliwa. Aṭas n lɣaci daɣen i yessnen kan belli ktar le Valois, netta d lwali Ṣaleḥ. Abuliwa. Abuliwa, d lwali Ṣaleḥ, d amrabeḍ, ɣef Rebbi s lbaraka-ines. Alors, asmi d-kecmen Ṭṭurk, ils l'ont déplacé syenna. Parce qu'elle est plus bas, alors, kan, yeɛni, par rapport à dinna. Acḥal n les mètres syenna ar da? Dagi, il faut compter 60 mètres. 60 mètres. 60 mètres. Alors, après, kan isem-agi n Ɛin Ḥelluf. Dagi, zik-nni, il y avait une population arabophone. Ouais, ouais. Ɣef wacu? Llan aṭas n lecyax ttɣran dagi Lqur'an, awal n Rebbi. Ouais. Subḥan Allah, wa. Ouais. Subḥan Allah lɛaḍim. Alors, dagi, asma-nni d Ɛin Ḥelluf. Il y a une population arabophone, je vais encore la répéter. Azal d lotissement Ḥamu Tanaga. À côté. Ouais. D lexla, d lɣaba. Ḥerruzen. Alors, ce qui fait en plein jour, ilfan, ur kɛmi ḥaca ttaman d lmal. Ttawḍen-d ar dagi. Le seul point qu'il y avait eu. Ouais. Alors, kan azzawen n Ɛin Ḥelluf, mi ara d-nini s teqbaylit, tala n Gilef. Tala n Gilef. Ama d tamda. Ouais, ouais. Elle a été réaménagée en 1943, qui a été réaménagée. Dagi asmi yella Wagner comme sous-préfet de Tizi Ouzou. C'est devenu un lavoir. Sarik. Dagi si Marie, d'ailleurs, c'est même l'eau, elle est potable d'ailleurs. Zik-nni, il n'y a pas de conduite d'eau potable, c'est xamen. Syagi timɣarin-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dagi en 1943, qu'ils l'ont aménagée. Mbeɛd, en 1983, la piscine Tizi Ouzou, qui a été mal conseillée, ou là, je sais pas ce qui s'est passé. Reglen-tt, yeɛni, dayen ɣelqen-tt. Aman-nni ttṣubbun directement ar les eaux usées. Voyez-vous, xaṭer dagi anda nella, a Si Lḥaǧ, il y a le plus grand ovoïde. Ovoïde, dagi en Kabylie, il est là. Il fait 2 mètres de diamètre. Wagi yetteffeɣ ɣer pont de Bougie. Bnadem yezmer ad yebedd. Yezmer ad iɛeddi daɣen. Et durant les événements de la décennie noire, ɛeddan-d imerbaḥ-nni, ɛeddan-d zdaxel pour abattre les cinq inspecteurs de police dagi di les camions. Ffɣen-d akkenni, mi la police ur d-ufin ara la trace-nsen. Kecmen-d ar daxel ubuyi-dagi, rewlen, ffɣen ar pont de Bougie. Voilà comment ça se passe. Sinon, dagi, c'est, si vous voulez, l'origine de la haute ville de Tizi Ouzou. Le premier village de la ville de Tizi Ouzou, c'est Ain Hellouf. D'ailleurs, vous pouvez voir le dictionnaire Larousse de 1959. Ad d-yini Ain Hellouf, aujourd'hui Tizi Ouzou. Asmi d-kecmen Ṭṭerk. D'ailleurs, c'est eux qui ont détourné asif-agi n Ɛemrawa, le Sebaou, zik-nni il s'appelle pas Sebaou, mais c'est Ɛemrawa. Ils l'ont détourné à deffir n Sidi Balwa, deffir n Rǧawna, yetteffeɣ directement ar Tmizar Lɣber, ar Pont de Bougie. Voyez-vous, c'est pour libérer l'actuelle grande rue. Ɣer d abrid. Mais d abrid, il n'avait pas le Iṛumyen mi d-kecmen en 1879 à Tizi Ouzou qu'ils ont commencé à réaménager abrid-nni, d'ailleurs, semman-as la rue Ferdinand Aillaud, l'actuelle Ɛebban Remḍan. Voyez-vous, ils ont commencé à aménager des routes parallèles, arma d dagi. Zik-nni, il n'existait pas la ville. Il y avait eu que lǧiha-agi. Et les gens d'ici, Ya Rebbi, ya Rebbi, il y avait 11 familles originaires, autochtones. Donc, i lweqt i teẓra imagine akka tura, akka tura. En 2000, déjà en 2000, en 1997, elle a été aménagée grâce au comité de quartier de la Haute-Ville, présidé à l'époque par Hacene Imerzouqen. Hein? Par Hacene Imerzouqen. Après, avec l'avènement de la nouvelle équipe dirigeante au niveau de la municipalité de Tizi Ouzou, alors c'était Wahab Ait Menguellet, يعطيه الصحة, donc, يعني, je lui tire le chapeau, il a décidé de la réaménager pour mettre, يعني, pour l'aménager comme pour les vieux, les retraités, tout ce qui s'ensuit. Ça a très bien marché. Dommage que l'entrepreneur à qui on a donné, il n'a pas respecté réellement les trucs. Voilà. Sinon, elle est merveilleuse, et tout ce qui s'ensuit. Yernu zik-nni, elle avait une superficie plus grande que ça. Mais en 1963, lorsqu'ils ont construit la salle omnisports Chadli Oued Saïd, zik-nni, amkan-nni qqaren-as Ṣefṣafa, Taṣefṣaft. Aywa, mazal yettjara lǧahli ufella ma dayer, mazal-it. Mbeɛd, mazal-it. Il a été réaménagé en salle omnisports. Le terrain, mazal le terrain, ça profite aux jeunes, الحمد لله يا رب العالمين. Pour éviter de rentrer dans la drogue et tout ça. Et yernu dagi ma yehwa-yak mazal t'organiser. Absolument. Voyez-vous? Eh ben, tanemmirt-ik a Mass Ḥeddu. Oh, je vous en prie. Voilà, ihi, teslam di Mass Ḥedduc, i ɣ-d-yewwin cwiya, yewwi-aɣ-d ciṭuḥ, ciṭuḥ ɣef teqsiṭ n Ɛin Ḥelluf, Ɛin Ḥelluf, akka am Ɛin Fewwara i Sṭif, nekkni tella Ɛin Ḥelluf dakini, amek i s-qqaren, daki di Tizi Uzzu. Dɣa wi d-issawalen, ad s-nsel, anwa wakini? Allô? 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 Allô, oui, azul, lɛeslama. Allô? Allô? Allô, akin selleɣ, oui, allô? Oui, juste pour le truc là, c'est-à-dire, est-ce qu'il y en a le championnat la semaine-agi neɣ ulac? Ulac, ulac, ulac la semaine-agi, ulac. Ah ouais, hein? Ah ouais. Ah, ulac, ulac, ayma le 16. Ayma le 16, le 16. Ama yemmut Bouteflika. Ah, smeɛ tura, i leɛnaya Rebbi. Bon. Eh, Mellal, ça va, yerbeḥ cwiya Mellal, ça va. Ça va, lḥemdullah, ça va. Aya, ihi, akka, ihi. Tanemmirt-ik, merci. Aya, ruḥ di lehna, ṣaḥ, aya, ṣaḥ. Voilà. Leɛmur deg ufus n Rebbi i ttilin. Ilaq ad tt-nefhem akkagi. Ilaq ara yiwen ad yettxelliḍ. Voilà. Ad d-yessiwel yiwen. Allô? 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 Yessawel-d iruḥ. إن الأعمار في يد الله, i qqaren lmumnin. Nekṛeh ad nxelleḍ tilufa, je suis désolé, neɣ ma d-ggriɣ weḥd-i, akka qqaren akkenni. Akka, anda iruḥ Uqbayli n ṣṣeḥ akka. Uqbayli n ṣṣeḥ, la ma d-yeggri weḥd-s f le bon sens-ines, akken t-yettwali, nekk ur ferrḍeɣ ɣef yiwen ḥaǧa, ur ttḥwiǧeɣ ara yiwen ad iyi-yessekcem deg wayen ur bɣiɣ ara. Voilà. Donc, voilà, yeḥka-yaɣ-d Mass Ḥedduc, tanemmirt-ik, Mass Ḥedduc. La prochaine fois, ad t-id-nemlil, ad t-id-nawi, ncallah, ar dakini, ad d-yehder en direct, neɣ ima ad aɣ-d-yessiwel, ad d-yehder en direct, ad ɣ-d-yawi ɣef amezruy n temdint n Tizi Uzzu, amezruy n JSK, ad ɣ-d-yawi daɣen ɣef imekwan-akini, am Ɛin Ḥelluf, i tesɛa temdint n Tizi Uzzu. Voilà, d wiki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ma tebɣam ad tessiwlem, tesɛam akka waḥed n 5 dqayeq ma yella wi d-issawlen, ma ulac, yeṭṭef-as unajel tacḍaḍt, yerra-tt i tɣimit. Voilà. Lweqt iruḥ. Donc, voilà, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est l'occasion. Ma ulac, nɛeddi-t ɣer wayen nniḍen. imahat ad neḥbes tadwilt ar abrid nniḍen. Ussan-akini mecɣulit akk yimdanen. Ad tili ihi azekka la marche dakini i Tizi Wezzu, akken ara d-ilint akk si tmurt n Lezzayer. Nettmenni kan liser, ad tleḥḥu s liser, ad leḥḥunt s liser tlufa. Allô? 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 Allô, oui, lɛeslama. Azul fell-ak a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama-k. Azul, dagi Mexluf si Montréal. Mexluf si Montréal, lɛeslama-k a Mexluf, amek i tettiliḍ? Ça va? Waldik, i kenwi akk amek tettilim, tgerrzem? Wellah, ça va, lḥemdullah. Aql-aɣ. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Acu le sujet n wass-agi, acu i la tettmeslayem? Un sujet général kan, il y a un sujet intéressant, c'est la solidarité n la JSK avec, yella yiwen malade, tefka-yas un don de 500 000 dinars, tɛawen-it la JSK, voilà. C'est vraiment une très bonne cause. Voilà. Donc, awufan ad nettɛawan akkagi imuḍan, widak dans le besoin. Absolument, oui. Donc, lḥaǧa lɛali, d ayen yelhan. Voilà. C'est-à-dire, la JSK, elle peut être un moyen, imi ara d-ɛiwnen akk yimdanen la JSK. Ma tessaweḍ tesɛa idrimen, tezmer ad tettɛawan akka des situations un peu difficiles, et cetera. Et tura, le cœur, Dda Muḥ, le cœur est là, la volonté tella, mais ulac ttawilat. Oui, oui. Ur ẓriɣ ara ma twafqeḍ, ulac ttawilat meḥsub-ik s anda ad nɛawen yiwen, akk s anda, yakk lemɛawna-agi truḥ ar yiwen umkan. Oui, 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 oui. Atan, justement, yeffeɣ-d le chèque, le numéro de compte n la JSK, yezmer ad t-yissin yiwen, naffic-it-id dakini, win yebɣan ad iɛiwen, yezmer ad iceyyeɛ un don. C'est pas interdit de faire un don pour un club, neɣ pour, voilà. Ah, au contraire, d ayen yelhan. Hadi hiya. Donc, d ayen yelhan, donc on est partant, yak, wallah, d acu ara k-d-iniɣ, tsemma, ulawen-nneɣ, ula nekkni nebɣa ad nɛawen ciṭuḥ et tout, mais ad d-uɣaleɣ toujours amek i d-nniɣ abrid iɛeddan. Ulac meḥsub-ik ttawilat neɣ s anda iruḥ, mais lemɛawna-agi yakk daɣen, akka ad d-iruḥen, ad truḥ ar yiwen umkan. Oui, oui, oui. Balak ar zdat, balak ar zdat ad ilint ttawilat akini. C'est-à-dire, la JSK va s'organiser. Nniɣ-ak, a Dda Muḥ, nniɣ-ak meḥsub-ik, ma tesleḍ akk i yimdanen, que ce soit di tedwilt-agi-inek et tout, meḥsub-ik, on est tous partants ɣef wayen yelhan, pour la JSK, tamurt n Leqbayel, tamurt-nneɣ akk, c'est-à-dire, lɣaci akk sont partants ɣef wayen yelhan, neffud. Mais, c'est-à-dire, ixuṣṣ le concret. C'est-à-dire, amek ara ɛiwnen? Balak kan, balak akka ad d-yili akkit, asmi ara tekcem la JSK un nouveau stade, même au plan de la sécurité, ayen-at, le stade-inna, c'est quelque chose de, le stade ajdid, d winna ara yeppusin tilufa ar zdat, akken ilaq. Ncallah, ncallah, mais atan twalaḍ, ileḥḥu kan amek i neqqar s teqbaylit, ddac ddac kan ay ileḥḥu. Oui, oui. Twalaḍ les travaux, ur la leḥḥun ara akken iwata lḥal. D acu, ma twalaḍ akka JSK avec le projet, avec la formation, avec le, meḥsub-ik, Oui, oui. Ma tleḥḥu s ayen yelhan. Ncallah, ncallah, ça viendra u xlaṣ. Sinon, i lmatch-agi, amek i la ttheggin lmatch-agi Médéa? Médéa, ben, c'est un match à huis clos, hein. C'est un match à huis clos, donc la JSK, elle a une chance, elle a une chance de, voilà, balak ad terbeḥ, ncallah ad terbeḥ. Et tura, avec, comment on appelle ça, avec le rrbeḥ-nni n Sṭif, quand même, elle est arrivée à temps, hein. Bien sûr, bien sûr. Ncallah ad yernu wakini Lemdeyya, umbeɛd il y a un match amical, un match gala deg winna di Fransa, contre le Red Star. Donc, balak, c'est l'occasion, c'est l'occasion ad taf iman-is la JSK. Voilà. Inchallah, inchallah. En tous les cas, acu ak-d-iniɣ a Dda Muḥ, c'est jouable, c'est-à-dire, acu ak-d-iniɣ, la JSK tura, elle est maître de son destin. Absolument. Ben oui. C'est-à-dire, ad truḥ ar zdat, neɣ la deuxième place, neɣ même la première place du championnat est jouable. Ben oui. D acu kan, am akken i k-d-nniɣ, sawleɣ yiwet tikkelt akken, nniɣ-ak-d belli ur ilaq ara ad nessemɣer aɛebbuḍ-nneɣ, déjà, même akkagi, Ben oui. On est satisfait. Absolument. D awal lɛali. Donc, ad neǧǧ les jeunes-agi ad xedmen, ɛṭihum ṣṣeḥḥa, ils nous ont honorés. Inchallah ad kemmlen akka. Inchallah ad kemmlen akka. Dda Muḥ, inchallah, kečč ad k-d-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa. Inchallah. Tanemmirt. Merci. Donc, ar ass nniḍen, inchallah, nɛawed. Inchallah. Tanemmirt-ik. Merci. La prochaine fois, mi tebɣiḍ ad tessiwleḍ, siwel-d. Merḥba. Aya, ǧǧiɣ-ak lehna a Dda Muḥ. Ruḥ d wayeḍ. Ṣaḥa. Slama. Merci. Donc, akkagi, donc, tanemmirt, walaɣ un petit commentaire dagini. Hamid Ward, yenna-d des fois les auditeurs disent n'importe quoi. C'est vrai, c'est n'importe quoi, twalam win i d-issawlen uqbel. Yenna-d n'importe quoi. N'importe quoi. Il relie un match dans le championnat ɣer le destin de quelqu'un qui d lɛib. Nekk ɣur-i d lɛib, yiwen ad yelɛeb s temsal am tikini. Xaṭi, ki yebɣu yili yiwen yemxallaf d wayeḍ, u yekreh-it neɣ yuqem, ur yessawaḍ ara ar leḥwayeǧ am takini. Nekkini, je n'aime pas ça. Ihi akka, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, dɣa ad tt-negzem kan dakini. Ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-ǧǧeɣ, comme d'habitude, s kra n lmusiqa. Wa wen-iniɣ ar tufat, voilà. Ar tufat, ar abrid nniḍen, ncallah. Voilà. Akka ihi. Surfet-iyi dqiqa. Voilà. Voilà. D la photo n Ɛin Lḥelluf. Ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà.